Tabukti jorawos wati phaijak samung korei ajimung korei baksangi tongo masaya abo hai jorarogono chaya sugia rono chubachu khaina bagei hoda hamkrai samung tangnai rok swkangi tongo mangplio kasai phaika twibaglai kamini sugia nukhungrokno jotoi 65 nukhungni bororokno nukhungo 10 kg khai mairum dal thok soyabin rok bagika NLF tini bwkhaktwi di omthai eba utpol deborma lukuno hamjakmani mari hinyo bo o mairung yafarimani tai chini tiprasa lukurokni bagino choba khai bo lukurokni bagai hamari tubna bagai kaisa tabuk ekor bo khlai paijak phiaba aboni swkangno lukurokno swkangbaria chubachu khlaimani bisingtwi boroni chaya sugia jorao samo basanani wansugo hinyo kha kaham bwkhabai lukurokno chubachu khlainani bagai o chubamungo yak barokmani hinui saikhanaraka koktoma thumnairokno diomthai eba NLF tini tangkra adong khoroksa utpol deborma Desa tini mobo thayo tini phaye je lukurok bai malainani eba chubamunginani mong khatui baglai kami mo tulasi ko amche no klayo ani kami ba bisa laya engko oro tini khoro busung nukhungni lukurokno nini bwkhakti chubamungni jangnai ang asuk sisugia khoro busuk onko 60 families o chuba thaniwo family ta khoro chidok nukhung chuba thaniwo oro sabuni yakbai ba phani sak ba chubamung ganawi tong o jaga o chuba nai rok gobang mano tongo abani kissing rok mamang no kono political ya baksa ba engineering khai tongo sakri baksa ba doctors tongo borne chubai no ko be phari sak chupran khai ga gor chubamung go tam tongnai sar dal tongo kisa mairum tongo berma tongo thok tongo te soyabin tongo hati barsa sadrop ta nukhung ni tai mo hai je hu khaba khlai tongnai je pahar bisingo tongnai hasungni borok kri nukhni lukorokno tai bo thairok o mai keri jango sar mo wan sujar bebak jaga no rinani kiaba mia usan samani haita kha tongno yak chugia apni bagai ang wansuka kaiban kamio thangi bagai nani nei abong ka poloka hini tongo petra hini tongo uzan mojan tolir bagi paika oro bakha teta kai mainok ni tongo adaron bagra na hini tongo tum kai tuba khangke ba sing oro simia te gomda ba pologi man ble mane o je khoi district badebo moja district o thangnai hangi mano kai tuba khangke ta to ang musuma bai tong ya belakan bahai ma tongkha norok chuba chumanai khak changkhana acha age rok mo hai manu de acha yang nachik agai je di om thai rok hini bu mungkhe khana kagi kana konra nukhagi nubu nugya tini nugui bahai ma tongkha Celabo kahamna, sak kesak, acha, angkai tabuk di om thani logi tonne rolen nor hamita murenai, jotono dikana, acha do, acha bahai mat tongkha tini norok no nokho salni salram bagai chadro rifemani je hatai do phani samung tang phainai di om thai norok ni sini kana bono bahai mat tong coba phaimani nok no ha korang kotok kia sakade